Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Tau, apa lu? Gua capek. Tahu gua juga. Bye, masuk dulu yuk. Masuk gua, bingung gua berapa pegel. Wah, buset, gua pertepus duduk kayak tadi. Yuk balik. Ayo nah. Ayo. Ayo. Aduh, ketemu juga nih balik. Aduh. Lah, ayo. Fly. Wah, udah pinggang ya. Udah ada panas. Di mana kadang sini ya? Ih, main begitu amat ya. Pan lu menang juga lah bagi gua apa lah. Weh, gua pas-pasan doang, ini modal. Wah, gua mau berjasa lah. Eh. Makanya lu kalau mimpi basah, mandi. Buset dah. Lu menang bagi gua. Lah nggak jangan pada ngomongin duit aja ngapa? Emang apa lu? Ini kampung kita lagi pada geger. Geger kenapa emang? Lo ibu-ibu pada ngomongin kampung kita. Nah, lu masih bergaulnya sama rempong. Iya, gaul sama mama dia mau di. Ini aduh parah udah ini. Ada apa emang? Ngomong jelas lu, Ji. Ada setan kredit. Bapak, Kampung Ji. kita. Lu kredit. Ngeri aja lu. Di. Yang bener aja. Tolol lu setan ya. Toblok. Iya, orang lain pada nggak kerja ya. Nyari duit susah. Ya setan kredit, coba aja. Pemikirannya kemana itu setan coba? Ya, lu mah kebanyakan sama mama mulu sih gaulnya. Makanya kalau gaul mah jangan kebanyakan ke mama rempong. Nih, Iya. kayak kita nongkrong enak. Pakai setan kredit coba. Tapi pada pegel. Tolong lu setan, bego. Lu mah berdua kagak percaya sama gua. Eh, lu mah dasarnya ngegosip mulu. Jack, bego air tuh Jack. Bagus. Siap jasa gua, aduh. Lagi, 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 Lu lagi apaan? lagi. Lu lagi apaan? Gua kalah main. Lagi. Lu jangan ngeliatin gua, jangan. Gua gak punya duit. Gua gak kerja. Lagi. Zed, tuh bocah pada kabur. Buset tuh bocah, gua disembur ayah. Mana mulutnya bau jasa. Ntar juga gua bikin anyang-anyangan. Udahlah, saatnya gua nagih. Ada, nyangkut, ada. Lagi. Lah, ngapain gua loncat? Kan gua setan. Gua bisa hilang. Bilang lah. Lagi. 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 Mana tuh orang? Malam-malam nagih. Nggak tahu kali. Gigi gua sakit, kepala gua puyeng. Bener-bener dah, nggak ada. Kesel gua. Udah malam-malam ngerjain gua mulu. Mana tuh orangnya tuh? Sakit jasa lagi gigi gua. Aduh. Pokoknya kalau dia datang lagi, gua kenain. Bener-bener dah, kerja dah. Aduh sial mama, muka gua keplak-keplak aja pakai sapu. Udah kayak teh kotok aja disapuin. Udah gua tetap semangat, tetap nagih. Wah, gua hilang aja lah. Lagi. Lagi. Shh, berisik, anakku baru tidur doang. Lagi. Mama, ayo tidur lagi. Ayo kita tidur nak. Lah buset, nih gua jadi setan gak ada harga dirinya amat. Datang dua rumah bukannya dapet, malah suwe. Tapi gua tetap semangat lah. Semoga semangat. Ah! Lu ngapain kemari? Tahu orang lagi kebelet pengen berak, gimana keluyuran di sini? Aduh. Aduh, ya elah, mana udah keluar dikit lagi. Mana sawah masih jauh. Ada orang agak nih. Ah, sini aja lah, bodo amat ah. Lagi. Ya, gua lihat dulu ya. Tunggu ya, ntar kita lanjut lagi ributnya. Lu lagi nggak tahu orang lagi ribut. Nah. Gua lagi ngeributin duit, lu malah bilang nagih-nagih. Nagih. Nih, lagi tuh, lagi. Tuh, lagi. Udah sudah pergi dong. Nagih. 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 Lu ya malam-malam nagih, siang ayah juga nggak kebayar, apalagi malam tunggu ya gue bayar ya. Tunggu di sini lu ya. Nagih. Nagih. Nih, gue bayar tuh, gue bayar. Tuh, bayar tuh, gue bayar. Lu sudah pulang lu. Aduh sial, mama gue siram-siram aja. Abang-abang gue belum mandi. Duh, udahlah kalau begini mah gue nyari teman aja buat curhat. Sama apa itu? Gua dulu. Aduh. Gua dulu. Wih, wih. Serem, si Acong mana Acong? Acong, kagak tahu. Ketinggalan di sono. Aduh, itu anak lagi jalan di. Mana serem jasa setan jangan merinding. Weh, bener ya? Ada ya? Gua nggak percaya. Wah, antara lu. Susah, gua mah tinggal aja. Gua merinding. Parah jasa lu mah, Di. Atuh lu gua kasih kode, Ji. Kode bukannya itu. Weh, Jet, kata lu ya, kata lu ya. Ada saat kredit. Kagak percaya jasa sih sama Aduh, gua. mana kita ini, weh? Di mana ini? Bau udah. Aduh. Udah lu nggak usah takut. Lu mau lari kemana? Nih gue mau curhat. Lah, setan curhat. Curhat. Emang lu mau curhat apaan, Tan? Nih gua masalah kredit, nagih. Udah, biar enak curhatnya lu naik aja, Tan, kemari, Tan. Ngapain lu ancol-ancolokan di situ? Gua nggak bisa naik. Eh, buset. Weh, naikin. Jack, Jack, Bantuin, Jack. Sebelah kaki angkat. Nah, lu duduk di mari tuh, ya. Naik lagi, udah. Nah. Lu emang mau curhat apa, Tan? Nih gua nagih 4 rumah. Iya. Bukannya dapet duit, malah dapet semprotan. Disiram, digebuk, dikukup-kukupin. Aduh, udah diapain aja gua. Atuh lagian lu, goblok jasa jadi setan kredit. Orang-orang kaya kerja pada susah, pada di lockdown nyari duit. Ya setan kredit ya. Lagi lu gak ada pikirannya. Malam-malam nagih kredit, nagih lu mah. Yang siang aja susah nyari duit. Ci. Ya. Ya. Lu mah bego, emang lu nggak ngeliat TV apa? Cek, ini orang-orang lagi pada lockdown, yang kerjanya dipecatin, lu jadi setan kredit, bang. Udah, gini dah. Udah gini nih, Tan. Ini gua mau diapain? Udah, lu tiduran kemarin. Tiduran, Ya. tiduran dah. Nah. Dah. Nah, gitu. Udah, sono tuh ya. Ya. Lu mau gue jadiin bantalan gua. Gua capek tadi habis laga sama lu. Ya, tidur deh. Naik. Gua lari, buset. Lari terburu-buru gua, aduh. Aduh, sampai segmen terakhir aja gua masih begini diseksa. Aduh.